Вот озимый чесночок. Зиму пережил хорошо, радуется первому майскому солнышку. Радлыны шоныд вылӧ оз дыр ковмы. Тайӧ вежонас, шуӧны синоптикъяс, лоасны войся кынтылӧмъяс. Та вӧсна дачаясын град йӧръяс вӧлӧнь лӧнь на. Картупель пуктасны июнь заводитчигӧн. Экспертъяс шуӧны, мӧд няньлы повнысӧ нинӧмысь. Дачники, они могут выбрать себе абсолютно любой сорт. Дачник вермас бӧрйыны быд сикас сорт, реестрысь кӧть абу. Быд дачник тӧждысьӧ кыдзи кага вӧсна, весиг лунвыв сортъяс быдмасны тадзитӧ. Ӧгӧреч, томат, кабачок. Тайӧ градвыв пуктасъяс разалӧны зэв ӧдйӧ. Тепличнӧй шӧринын лӧньӧдӧны дачникъясӧс, майшасьны нинӧмла, рассада тырмас быдӧнлы. Сы улӧ сетӧма теплицаясын 10 000 квадрата метр. Нӧшта содтӧны, тэрмасьны оз ков. Самые теплолюбивые, это у нас, скажем, всё равно такие огурцы, кабачки, да, тыквенные, да. Шоныдсӧ медся радейтӧны кабачок, томат, ӧгӧреч. Кынтавлігӧн найӧ куласны. Томатлы, баклажанлы температура колӧ 15 градусысь не улынджык. Дзоридз рассадаяс вузавлӧм содіс таво коймӧд пай вылӧ. Медуна петуния, оз ышнясь, оз вись. Тепличнӧй комплексын специалистъяс серти, миян мортлы дача абу куш град йӧр. Это даже вообще ни разу не кормёжка. Это красота, красота, ещё раз красота. Это эмоции. Посмотрите, какая красота. Конечно, даже мы работаем, тяжело работаем, это эмоции. Таво май медся кӧдзыд вӧлі, и тайӧ вежонас кынтавлӧм лоас сылӧн финишнӧй. Май помын муыс кутас неуна шонавны. Агрономъяс сӧветуйтӧны пуктысьны босьтчыны июнь заводитчигӧн. Дачникъяс тэрмасьны оз кутны, либӧ рассадала ковмас волыны мӧдысь. Всё нормализуется. Мы сейчас переждём вот эти вот морозы, переждём и начнём всё высаживать. И будем с удовольствием всё это делать, как всё обычно.